السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Je vais envoyer un petit message aux criminels qui se prennent comme des diplomates, comme des délégations, comme des chefs qui sont envoyés par des missions. Les ONG, les organisations qui devraient être honnêtes, les observateurs éparpillés dans notre pays, je le signale que les Comoriens ont déjà compris que vous n'êtes que des bandits, que des mafieux, que des corrompus. Que ça soit une délégation américaine ou européenne ou africaine, les Comoriens ont su que vous êtes des bandits, vous êtes des mafieux, vous êtes des corrompus par les dictateurs, les criminels, l'assassin Azali Assoumani. Et ça, c'est très honteux de votre part. Un petit pays comme les îles Comores, vous n'êtes pas capable d'instaurer la paix, ça fait des décennies. Les Comoriens ont compris que vous êtes là pour faciliter le dictateur, le criminel Azali qui est déjà au pouvoir depuis 15 ans et qui n'est pas capable de donner même de l'eau à boire à sa population. Et là, vous venez, vous nous dites, participez aux élections. Où est l'ambassadeur français Sylvain Riquet quand il dit, moi je vois qu'il faut aller aux élections, il faut aller aux élections ? Où est-il maintenant ? Après ce qui s'est passé, il était où ? Il a vu tout ce qui s'est passé. Alors, ce genre de messages, il faut qu'ils les parviennent. Qu'ils sachent que les Comoriens, les citoyens comoriens ont compris que ce n'est que des bandits, des corrompus, des fausses délégations envoyées ou achetées par le dictateur Azali Assoumani pour la complicité d'autres pays qui ne veulent que nous voler nos richesses. Donc, honte à vous. Honte à vous, honte à vous, les bandits qui se considèrent comme des ambassadeurs, des observateurs, des délégations, des ONG, organisations. De quoi ? De faire quoi ? Vous ne voyez pas la situation ? Vous ne savez pas qui vous coopérez avec ? Mais là, on vous envoie pour venir dire l'opposition. Allez, allez discuter, reconnaître, on va faire un dialogue, il va faire dialogue. Et à côté, vous allez dire le criminel Azali qu'il vous paye. On a su que le fils d'Azali est venu vous acheter pour venir aux Comores foutre le bordel, espèce de bandit. حضرات السادة، كما نعلم أن من ضمن الأشخاص الذين يتعاونون مع المجرم، مع المنقلب، ومع السفاح، ومع الدكتاتور عثمان غزالي، هم من الدول العربية والإسلامية مع الأسف الشديد. فنقول لهم اليوم أننا كمواطنين قمريين فهمنا لعبتكم، فهمنا لعبتكم أنكم لستم أعضاء سلك الدبلوماسيين ولا المنظمات، أنتم كأشياء اشتروا، أنتم مجرمون، متمردون، مقاتلون. والعيب أن المجرم المنقلب عثمان غزالي اشتراكم لكي تأتون إلى جزر القمر وتقولون للمعارضين: اذهبوا لكي تتحدثوا، الأفضل هو الحوار، لازم مائدة المفاوضة، اشتركوا في الانتخابات لأنها هي الطريق الديمقراطي. نحن نعلم أنكم منافقون، وصدق الله إذ يقول: إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله. فأنتم منافقون، أنتم تساعدون هذا المجرم، هذا السفاح، هذا القاتل عثمان غزالي، أسلحة ليقتلونا وتدمرون دولتنا جزر القمر. ماذا فعلتم؟ ماذا رأيتم عندما ترون أن هذا المجرم لم يفعل سوى القتل والتشرد والجرائم؟ ماذا فعلتم في جزر القمر؟ إذن ما لنا سوى أن نقول: حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم يا مجرمون، يا أعداء جزر القمر. أنتم تساندون هذا المجرم ليسهلكم النفط القمر والمعادن، ولستم لخير الشعب القمر. فعار عليكم يا منظمات، عار عليكم يا سفراء، عار عليكم يا سلك الدبلوماسيون. رأيتم أن هذا المجرم ليس قادر على أن يعطي المياه لشعبه لكي يشربوا، ولا التعليم، ولا الصحة، ولا أي مجال، ولا الوظائف، ولا الأمن والاستقرار. إنه موجود ليقتل ويسرق ويسجن، فعار عليكم إذ أنتم تساعدوه حتى الآن. أفلا ترون كيف يعيشون مواطنون القمريون؟ فنقول أيضا: حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. نسأل الله العظيم جل في علاه أن يهلكه وإياكم. اللهم آمين. Kwezi watukufu, maisilamu mawatwaniya, risa ngarikurubiyao na uomba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ba makri zo haina mndru yodjo hamba nguzifanyo, sha ngariwombao Mungu ike ngarikurubiyao no mwiso wahe emwangamifu, ele fujari la Athumani Azali, Allahumma amin. Halafu ngamrongozo ba lelo owadjuha Mbude, juzi Ikoni, owasaya Hambu, owandru watsona madji. Haremna mwana mwidzi fujari wa Azali. Pvanu apvasa inu ngamumshukuriyoni, ba zentsu zinu nge lazimu iyo e peuple walamuhe, ba Azali hadjuwa izo yarenda, eka mumbuliya, wallahi, nyi nde mdjo utrende mdjitswe. Rana pvo mdjitswao. E utsona madji ndo, dami haudo wa Ikoni wenda warenga Azali wa mndru wa wenda wambele bisho ilo la huduba uyele. Hana mwarenge le fumbu pvo bishoni mdo hunwa pvo. Pvoko mwambe Azali yamwe mango mdo mwanutu. Na mwano le fumbu pvo bishoni, yele mno mbibi, yo baye udjibu. Kati yo, otoka upiha kana uhula shingo. Emba shingo ngedjo karumwe madji mtoka upishi. Ngeka wado wapvuwe mdopvi wafanye bundjiliyo. Wapvuwe mdopvi yadje yanilapize. Ha? Weni wadaili yao, watsidjofa wamezi. خسرتم الدنيا ولم تربحوا الآخرة. Ngamlao hasara hunu duniani na uka mtsunde akhira. Ila idungwa hamba خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. Eba ndapvo maonda hini. Tsi poste. Tsi madji, tsi bwendje, tsi unono, tsi kaptira marungo mahundra. Ya doteza, yamba hindri. Yapvo, bo watukufu. Tsikandza nimwambiyeni ya ukana, e mwana wa Azali, hari handjiyo midjini hanyu. Hari ngwandzo ze police municipale, pvoko izo ngeza ngaluwa unu wandru walo hunu, e police municipale ya Bambao na Zasaya, izo, uko udja hamemba iza zindru hunu wapveshe ya Mohamed Assedi Hassan wa Maulana, o Ikoni. Sha pvo leo, e mwana wa Azali ngwandzo ende yatsahe mba hindru yawanike, yadjiyambe namdje mbiriliye. Halafu entsu apvile, kaisa hundru ende yatsahe, e makatili wadje wada wangaliya, o wandru wadji, ba nyunyi nyi mlale mfe. Ngammonao ina mna ya mrengaoni. Sha pvo ngudjo nda renge ola, bwana Mumbashile ola, bade. Ngudjo enda yamrumiye yadje yambe uka. Haizo watukufu, samahani babala, wandru wandji appel halafu, enda kanyiza zebi kuba. Ngudjuho leo, ari ngwandzo le jeshi, djeli ndo mbiriliya, ilo si tukufu ba, ne mwana uyo. Hari ngwandzo yarenge e police municipale, ende yambiriliye. Au, ili le 26. Apvo nge apvo ngaridjuka uona uka, eba ninu police municipale yahe midji yahatru ritsona madji, ritsona mwenje, ritsona mbarongo. Hau wanu washenzi na wana haramu wa mezi, wadjo utsauwa, e le 26 ipvire ni mndru anikuwa 500, e maha mitsanu idjao, mndredehe wa mezi nda nyino wa mzayani. Mke fidiya zahe ntsi iyo. Ndo lele suala labaki yapvo. Leo ngusubuti yadjokana ngapvo mba inu ambao police municipale. Ngudjo ya itsahe. Ya ukana mdje mwaripviriliye, naripviriliye midji, naripviriliye mabavu. Sha iyo ndo wakati ridjoka uona, amhambiyo we mera Mbambao na we mera Mitsamihuli. Ngamdjoka ya mhantini apvo Azali. Sha ngamwambiyo ka Azali ngudjo enda zahe. Azali ngudjo enda zahe tsi hale. Tsidje urenge police municipale, ikaya o wayangaliya o nde diaspora. O wanga eze mairie zanyu izo randzi izo kwa Azali yo tsorenge ze malende zanyu kamdjo djifanya ndrongo. Djwambe ngwandzo urongoa Komori. Wende wapviriliye Azali daye no wana hahe. Ba, eka rivuku pvanu, Azali kana henda waeshe, eka mbuliye o msadja dja mwandzo udjirisiwa unu. Tsiono djana, abi, pvanu leo ngwamba, wandru ngwamba, na mwapvaze zindzanu leo, na mwapvaze bile leo, génération abi, wenda bara waze voti 2016. Ko ya mmona, ko yaona ya mmona hata juzi yamba ashe, we yatsi yadja aolo pvanu adonuka. Na mdjuwe rende ra mrenge mdje mnike mba mwenje mtowe mwananya ba mwananya chau. Ba hidjizi watsodjuha wao, watsuwe ezi romani wende wavae mabwibwi, watsuwe ze mabwibwi wende wavae masaluva. Eba ngamuyelewa we fasiri ya uka. Na mdjerende ratsakanyiho Azali, na mdjerende si génération, si ngarangari yao, si RC ngaritsamba zao. Zila mbapvi za amri, we CRC yalembeleya, madji yahundre nkomiyo. Zila mbapvi za amri, pvo madji yahundre nkomiyo, watapalao. Halafu ngwambo ukana. Na mdjera wangariye, na mdjera fanye chau, na mdjera fanye chau. Sha kapvatsi hata ndrongo. Kapvatsi hata ndrongo, wadjidjuwa ya ukana waolo. Apvo nge wambe, eni wa kweli natsamba ze parti ya djara ngariye. Ngaridjoka ubohezi. Ngaridjo djari mangariyeni. Ndo bika night. Utsona wandru wa kwadjala mba paraki, yo ndi watwa mabisi, ni no uwandza ziyo, no ukazu. Na mdjerende razile le parti yangu ngarambo chau. E parti yangu ngarambo chau. Sisi ngarangarao CRC. Si ngarendao chau. Sisi wanu ndo wandru wabidi rifanye chau. Utsona wandru wendza shonga. Daina ze génération, nde ze génération ya de bimu mlo na ndrongo. Kanyina ndrongo hiti. Na mdja mpashiye bo wandru wa nanga, mpashiye abo mwene mba ube abo ni mndru mnike 200 yadje yahule. Mnyandrovi yaleka uparisa abo mdjuhe mwende mwareme kotsi mwambe kamsaidiya wezi. Ndo wao. Basi wadjuwa walembele magari wapashiya maveke, tsibure mndru wamba nyi maveke. Kari ya nga wanga re CRC. Ya kamtsielewe mana CRC lelo yamba, na mmenyezi parti djeri tsanganyiwe batili zo ngaridjoka utolwa piya. Mimi ngamina mapesa nda mi no wana hangu mi Azali. Si mimi eka kamdjawana, e mapesa nilo nayo ngadjo utosha nitaone nde na enshi ya ina ntsi. O watswandanyi, kamna undra hazi. Basi belu kudo pwa zero bweka ondo mndru. Amba na mdjeri tsanganye ili ke dhwamana wa CRC. Iyo kapvatsi mndru wendza nkili uyelewe. Eza bari wanu wandzo wamenye CRC. Ayi wandzo watsanganye wandru ne CRC. Ndo uka walembeleya. Walembele, apvo nge apvo ngamshukuriyo. Nyi watukufu wahe opposition. Eka ramba nyi pvo tsi tsodjuwa hamba nyi mapubeli. Woridjuwa hamba beli, wotasi. Eka fanya na iyo tsongwa ipubeli. Yapvo, ngari mlahaoni ya ukana na mtuliliye mke makini. Ba Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nguroneseze alama zaho mwangamiyo waho wanadamu wanu bi idhnillahi lkarim, namwambe Allahumma amin. Mnyezi Mungu ngudjo ritoleya e mafujari yanu ha haraka haraka pvanu bi idhnillahi. Hauka eze makri yandzo yazifanye, yalipvo wandru, namtsanganyize parti haraka, ba pvanu ke karidja tsanganyiha pvo, ngaridjo kasido washashi, ngaridjo ka karitsuandziwa. Arenge riyali piya, owafao na wafe ra corona, ra choléra, ra djau djau, je m'en fous, mimi riyali ilo pvanu, yo tsi riyali yaho Wakomori yo tsende tsi yehe mbapvi yabaki inu ngamandzo niwatre magarini, wadjuwa nireme ye kotsi, basi. Piya nganyi gidzani, e ulo gidzani ndo, apvasa. E utsina madji ndo, e utsina mwenje ndo, ndanyi. Sabu tsawo wambwa domeki, watsu wawekeza mnyawe, tsi mbaba, tsi mdzadze, kwa waisheleza mnyawe ya uka, washile, undanyi bo. Eba kamdjalipve dhahabu ya wandru. Kamshirwa ne maudu tswa kiyama ya hanyu. Kamshirwa ne maudu tswa kiyama ya hanyu. Ya pvapvasa, ngono mndru katsuna maindru ya hala, katsina madji ya hanwa, katsina mwenje ya oda, katsina mbahazi. Sha pvo maudu kotsi kaenda ya fazi wabwe, tso, kwa pare ni hubiri liye amani, ihale dara, ihale dara. Yede namna ngamwona Wakomori. Namso pare ni iho ile amani ihale dara, ihale dara. Washida hao tsi warendwa sinema, hata mi ndo na haya bo. Na pvala ikatsuna ba indru ya hala, kapvatsi madji, kapvatsi mwenje, wananya ulwa wafu, wasa wafungwa, wasa kapvatsi maroko. Namdje mna be babari yekwani. Yapvo kamdjamwona iho. Kamdjaona mba mwenje iho. E mwana matsuwandji yapvo, ntsu mvumbu wa ishele washenzi, bagwa djoula watiya. Kamdjaona mba mwenje iho. Amfikiri hale, omwezi wa tsubo kwa ruangalia, ngwangalia omwezi wa hentsu wa idi, basi, eke mndru abulie robinet. Tsiono robinet Moroni, ika waspire madji, au ika waspire we. Olio ya uka ipulilie, itowe mba madji, ika unwa madji. E robinet ika unwa madji, ila mwali djuwa hata indja nyora. Basi ikoni ya pvasa, udjubwila robinet. Apvo mdjoka eke djoka mna buzi ya swa ni shopisi, unyawo, eke na kutututu. Ama mndru to mna dala umatso na de madji yalo ikoni. Na apvo juzi wali wapva bile hata wakahama wapambe wapva, ya, Azali undo hanyu, undo hanyu. Eke pvanu ye, kadjaka wawe ikoni, e, mdjoka djo ya kamani ye mwi ikoni. Undo mdji wa pvili wa hanyu. No ke wa raru, ke wa ne. Basi apvasa ilo ke mndru aono mwenje ikoni, kariwone. Kariwone, wone ha. Yadja. Mwenje wone ha. Salam tuku. Eke mndru abwile robinet ishiya wasa na maguta, ma mna guta, au mna buzi ya swa ni shopisi. Ba ike bidi yo mndru areke bikira wa msiru na chumba. Na mbeze bo watsatse bo wa baba wa ikoni. Amada ilo ba, "As-salatu wa yumina naum." Eni ya tuyela na beza haraka baka basomba za maguti ya haraka, haraka, haraka na mtsegele harumwa na robinet. Sha pvo maudu wadjo wapva piya neze djuba. Warenda wa harumwa muwahe daula, ne muwahe daula. Wani kaptoro ya mdedeni wa mezila ni ino mzayani. Kabweshela usiku enda bwano mewa o Union Africaine. E mudede. Hano mewa o Union Africaine, watsatsa hanyu wali wakantsi fwada ngo wamlindao, owababa hanyu wende, wapvondeshe, pvaiza djuba zikatsi, wala wandja maungu, wala wandja magasho, wala wapviri upepvo. Azali hano mewa wa Union Africaine. E mundru hindri. Ridjulwa, e ya mdjuwa nindo. Epvo wadjuwa mndru mundru hindri. Katsiba djitsi. Shonga. Samwani wazikari. Shonga. Amwe ya marehemu zuki wangu Mwenyezi Mungu nadjaanlie kenge pepvoni. Barzan. E mkanyi djebo wa ikoni. Barzan. Odo. Opvatsu wa ukausa mnyawe, "Alaysa fikum rajulun rashid." Ndo utswenda ufanye le bundjilio, wafitine mwananyawe yatolwa hazini, ba kadja wadungo bundjilioni, lahe mafaha pvandru. Salam toko. Salama nanyi, sha nganyi malini. Halafu, ngamtimizi, wana ndrongo wahe midji, baba ni miandze midji ya hangu, uridjwa undja mbepvoni, wallahi mi umwandzani. Bonjour. Wanizo namba zinu ngamwandzoni. Hey, hey, hey. Haina mna ndambiye mdjomba wahe, na mbaba wahe, na mbaya wahe, ya ukana. Yo riswala Mitsamihuli na Ikoni. Omsiri wa Mitsamihuli, wolo ngonu konayi, e madjamvi ya olo. Apvo apvasa namwambiya wananyasi wahe diaspora. Mtsifikiri ukana ye diaspora wanu malaba ngwadjo lo tweze mali zenda zoliwa zahe msiri ba Mnyezi Mngu hamba, ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. Mtsifikiri uka pvanu mleze mali zahe msiri iyo. Namlinde, namlinde oha Mnyezi Mngu ba mndru kana utowa mali yambe ngwandzo yafanye msihiri. Mrenge mle mwende zanyu. Apvaha omsiri wa djumwa wa Mitsamihuli, mndru wendji yangu fikira ndja mshanani. Ilo pvushe napvo, ridjo rengeza, ritre matapi na klimu na ventilateur, riwahe msiri, rifanye parking, rifanye msiri wa taraja na izo zontsi pia, rifanye. Iyo nde namna ulemengu uliyo apvasa. Eze shughuli zifanywa Mitsamihuli neze mali ya maendeleo, tsi mhuu, tsi mtiti. Sha wandru warenge ze mali izo, halafu owazila maudu wofa mdzima. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawakala wa mwananyasi yafariki wanu almarhumu, eni umuyomba ndo narambi, umuyomba ndo, warirotsa. Warirotsa, iyo tsuka bidege. Ega ye modo usabe ka, na mtsobale ni mndru adja mpwemba hindru wapvo yazingare ndado amba wenda mhono wahe unu kona ule wa pvanu. Mwenda mwa utsanganya ne bafuta paka halipvidja. O, eshe tswa shahe shinu ke mna ushirenga paka dja. Ege tsi ndapvo wandru wariya ushe mndru adja amba na mpwentondo ya bwana mndru arenge mzigara wapvo zigara u. Angamiza hula, hula hibiya, hula détourner shama, hula arenge ze mali za msira, hibe madjamvi, arenge hula djau djau. Watsone ndi hama mapvushe na madjamvi na mabuhu na marindi na ma, ontsi. Henyi wana waho wandru waleze mali za msihiri. Pvanu zindru adjira ndziyo ndziro nge djuze ze mali za msihiri. Sha pvanu ngamwandzo nifanye inu pvo rambwa قوا أنفسكم وأهليكم نارا. Na mdjitazo mndro ne ze famiyi zahanyu no mndro wa jahannama. Apvo basi nga wandru waleze mali ze mahadjana yahe misihiri iyo apvo apvasa diaspora na mdjobo malaba madze yaraka mtsaga yapvo yaraka mbaze yaraka mbehe unu djerifanye shao. Na apvo waudu walu yapvo. Pvanu misihiri iyo apvasa iyo ketsi misihiri. Izo ndo kishe za Azali. Izo ndeze kishe za Azali. Emisihiri ya djumwa ya emidji yahatru. Salama nanyi. Apvo nge. Mndru atsikira shangaziwa. Ba wallahi. Azali. Tswamine ke pvanu ye katsina mba huma mbuhuma ya tsuntsa endo na eno djanaye, hele 26. Belu dawe na msaidiye kamna uhadayo wa Komori. Tsono risala, pvanu haina wakati mi tsozamba. Imeni pvanu tsono wandru wararu wa Mitsudje. Différent ngapvo, na parisa Gare du Nord ngapvo. Antso fa mna foto pvanu, ba inga wa uriyenga. Kawo muda. Mi si wa Mitsudje. Saba, ende bi ambia kamina uyenga wa Mitsudje. Kaingo wa Mitsudje. Amiyengo haina mndru usaidiyo, emndru ero ndo zembi. Reka imu Mitsudje, reka imu Ikoni, reka imu Mitsamihuli, reka imu Mfumbuni, reka itsidji mu Mdahupvi. Haina mndru uyengo. Ba tsi paro ishiya fundi mbamba, mhambu, muna djereka pvangu ndo mba madji yela. Ah, pvanu udja, izo kazirendo, eke fundi mndru aisarenge, daila ya buftila. Ukana eka aisarenge, apvo na mtsoda za, mbali yeni, ba ika djwenda mziani na mwa mzima mzima. Imnu ula banda upvi unu. Haina reni udja djarenge, apvo basi, maudu nidjuwe pvangu na unde mndru anende na mpwesha itswa nirenge, nirumie na nza, apvo basi, na mtsoda za, batsa tsirenge. Wadje wasadja, nipwesha itswa, na mtsoda za, batsa tsirenge. Iyo comportement ndapvi. Iyo akili ndapvi, wanatano, wandru watsuko urongwa kilaba. Allah. Kari yapvo kaisarenge basi. Yapvo ngapvo ya djo paro djo kantsi. Yapvo ina mndru ka tswabili katsuenda bora urenge. Bora urenge yapvo kuna paro djo lawa yapvo. Paka ufu. Yari uwe yarenge. Sha pvo atsike mndru adjudjo muwa pvahe yarenge. Eba ngamwelewao, kaka, ma inko erara zata kwatsudjua tsa izo ambao. Harina wandru kwado mlawa, eka isarenge. Sha yeye hakana dura ya uwa wandru yarenge. Halafu watsike mndru adjudjo kana dura ya udja yafanye dja. Tsona matswi, wallah, hata watso elewa izo. Na mdedje shioni. Zani. Karinge djuka uta fitina. Eba nunga mieshiyo, yindru. Eba nunga mieshiyo, ngamdje mkana fitina. Ngamfa hanyora pvo, ngamdjo ula maungu yapvo na zinya pamba yapvo, hata ni mzimbeze mba mke ya ma dudu. Kakapvatsi madji. Apvo ngamdjo dusingani ya madja nkudi na madja. Apvo nge bo watukufu. Haina mndru nende yambiye mdjomba hahe, yambiye mwananya, yambiye mbaba hahe. Atowa dzadze. Atowa dzadze. Kahenye, kamziya emitsango inu no widzi neze, ne misafara, haina mndru andzo adjirende commerce, haina mndru andzo adjirende mwidzi, haina mndru andzo adjirende chef, haina mndru andzo, haina ya ndrongala pvala ya tsona rali kume, rikaza mtsango kutsundjia. Ngapvala zila ndrabo katsina mndru. Ruko mtsango ula, mndru ola sodo pvale mna riali dja mnika ringa ida za hata usiku. Wotsi mpara hata kadja, pvanu ngaridjoka utsanganya. Badi hani pvale telefoni, hari pvanu haremeshe, hari pvanu katsi hunu, hari pvala djau djau, hari pvanu ro. E angale mndru bo ko hafu wa, wapashia. Wodi wona do mnika na tswe ntsu mparisa. Mwana utwabia maliso. Haizo watukufu. Harire Mnyezi Mungu. Benge ze mali, Mitsamihuli na Ikoni, wazihundra we mila natsi. Pvanu ngamtsuandza wandru watsodo bali ze mali. Sha, nezi waparo, waparo nizo. Odja upe maele nele feleke mwe hila. Halafu mbuliye msiri mkeko waha, kamtsina madji, kamtsina mwenje, kamtsina ndrongoo, sha ina ndrongoo. Ena mopare diaspora. Ngarifanye diaspora. Wao warende hema tswi pvao. Pvanu isho matuma hunu kamtsuko bala mwapveshe, mwenda mwapva maele na feleke mwaredjei ne mali, ne zitswa za hurwa, mdja mhundro zitelefoni zitsindzwa, mtolo malahoni. Iza pvali. Pvanu ngarutsuka djari dore kama, enda reni ka wandru we hila. Roredjei, haina sa ro wafanyilia. Ha. Pvanu za pvali wandru watso rambuwe za lazima wandru wazifanya, wandru waone za tsu lazima wandru wazitra. Ridja rifanye mashuhuli ya mapesa ra undra pia ridja rimrumiliani yo yao. Na mrumie nusu, nusu djao. Sha ngari undra udja la mapesa, jiyeni mndru nguhundro zihwi madjana matsanu, na pvala undra rumwa dene ya zihwi madjana kume hunu. Pvahe ola ina ndri alelo ahundru zihwi kume, lelo hali djau, lelo hali djau. Yasa yamba inde yahe maendeleo ndo msiri, warayanyisa pvala wayarenge wayalira msiri, la izo pia. Halafu wandru warende hema, ema twiba za wandru watsodo redjei ne malele. Wadja ware mmatswa za ura unu hata, zifuba zizandi tsanganya, wandjia makokuteli ya mbwade. Usiku mndru ngulo malala wa madjana matsanu. Linde lahe tension, linde lahe diabète, linde lahe kifafa, linde lahe mbahuma, linde lahe manywa hurwa, linde lahe. Amade, bwana tsuo. Inda rondo wana madjaba, ba yude namna walio, wa Afrika, yo ngwatsuenda warondo wa madjaba. Mina de la hoteli. Katsina redjei. Eli lahe. Tsasha ura, gongono la ura, ifuba la ura. Saba linda la ura, libila, izo zontsi pia ba. Wanu wada hubi wa. Iyo ndiyo yare. Onda watsapa za mafura ya mbona hula na pamisa matata. Amada unu wahe ya lover. Eli ndala wala indidi. O, sabwe shi unu, sabwe mago. Ilo la itswa sha ura, manywa hura, dingo la ura, gongono. O, unikelo, unikelo, unikelo. Bora musiwani wakerwa. Awe nge bo watukufu. Mndru atsikira ashangaziwa, bo wa, uwenefu wanu walembelea eka hafi. Wakisa walembelea. Eke waono mba mndru amba ngutsamba zwe parti. Eba ndo pvitse ne, mndru fubo tu kadambe. Tsami rika ojari mangariye ni mi CRC. Haina mna sodjuwa mdjini ya bale wana mdji kume. Yambe antsikana mouvement ya mdji kadha, tsasi rika ujara mbe randzi leo, rika ujara ngare CRC randzi leo karitsina parti. Eba wanu wakana parti la. Wane, sha harumwa izo. Ezambwa parti. Ndo ufoma hahe. Ezambwa zo parti. Lelo tsi ono mndru andzi ya pvala uka. Hey, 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 eba na shefu wahe. E ora shikedaho. Eba na shefu wahe djuwa kedaho. Eba na shefu wahe. E huri kedaho. Eba na shefu wahe PDC kedaho. Eba na, e mazefu salam tuhum. Wenge, bonjour. Mnyezi Mungu ngudjo riauni, yarinike za kheri eka Mungu amendze, yadjaanliye ike omwiso wahe, o mafahavalu yanu, no wedzi wanu, ne makatili yanu, usa ukurubia. Mndru atsikira ashangaziwa. Na be nyi polisi municipale na nyi madhwamana mlo yapvo. Mtsifikiri haula baba wandru wakapvo maha 15, Azali wo katsifikiri mndru katsi nde mwana hahe. Eti sha mndru akavumbuwa haringa pvo tsuo ulo duktera ngudziri wandru, oliyo tsamba, hey! Pvanu ngodjuwe mana lapitali wandru wadjaza yapvo. Weyi mbaba haho na mdzadze haho, udjo onda wambiye wanyise riyali, wandru ngwadjo onda maindru wale, ngwadjo onda madji, kapvatsi udjo lapitali nge udjo mkome, bo mdopi. Sha wambuliye mwana hahe. E mwana hahe wo ngure moso wafi wo katsudjibi, wadjuza bala mdzadze hahe wende wakaenda ari umra hedji. Sha weka mandza, weka mwishiliya. Ah, shonga. Na tsikana mbaba hangu mdzadze hangu. Ya keno ula ba unu, sha tsi djuzi yaka uombe dua. Emda ula. Tsi djuzi yaka uombe dua. Nyi wandru mwenda hata eze la pompe ngezina madji. Kezi towa madji. Eze la pompe za hanyu ngezina madji. Yo ndja paro yona radzi duniani. Radzi lo duniani. Sha eka tsi djuzi. Washila wanadamu wa. Ezi nda zibi zibi. Ba ibo na yona tsitse hata, eze bile tse sawa. La pompe nge inu madji bo wa Komori. Basi, inde namna yadjoka ukati hale wandza he Rabbil Alamina. Namwambe amina. Inde namna yadjoka ukati hale bi idhnillahil karim. Namwambe amina. Namwambe ngudjo rere namna inu tsi hale bi idhnillah. Nge tapala we, namdje ritsanganye haraka ze parti. Kweli ke robino ngeno madji ya. Robino ngeno madji. Udio kaibuliye madji, bale ya Komori. Ika, ika, subhanallah. Nge namtuliliye ba, bi idhnillahil karim, Mnyezi Mngu ngudjo rifurahisha ho mwangamiyo wahe le katili linu, wahe le fujari linu. Owandzo yake namna inu ngena kaye. Awandru wadjibiwa wake namna inu. Awandru wadjibiwa wake namna inu. Wakomori wapvo wadjibiwa wake namna inu. Apvo nge, ngaridjo pvona ntru. Apvo tsi ya zingara mna foto ya sina, masikini. Sala, Saidu, Saidu, Saidu. Namwangaliye apvasa ze robinet ndezina we madji. Apvasa ze robinet ngezo na nyoro, namwangaliye. Ngudjo pia. Ngamwona, ano pia. Wala zinu ndezadjiri hunu Moroni. Namwangaliye apvasa ze robinet ndezina we madji. Apvasa ze robinet ngezo na nyoro, namwangaliye. Ngudjo pia. Ngamwona, ano pia. Inda ila mabilwa. Ya uka msiwa masupa rona. Apvo nge apvo salam tuku. Mnyezi Mngu ngudjo rinike za kheri, mtsire ntsi ze duwa, na riwadunge, ba walembeleya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.